Harus sarah masa e, kan? Hah? Harus sarah, nak. Iyo. Nak mau tajam, ya? Kalau gaji pamotong udah nanti bawa. Wah, tapi kalau gaji pambalah, ciek e nyo. Ciek e nyo. Sarahnyo kalau gaji pambalah, ya. Ciek e nyo, sabalahnyo mereng tu tu. Kalau iko timbang baliak. Timbang baliak. Sakali bara, Masak ko? Ya. Malam aja ko. Saleh. Saleh. Ado sakali sabulan. Kadang sampai tu. Cari kayu kareh ni gaji. Umpamo tangkarambian baru yuang tu lantarnyo. Iyo. Yo, Niau. Alah, ado Niau. Kana dah. Oh, tu masak. Weh, iyo, cik, oh. Ndak basi minum. Basi minum, Niau. Ndak basi minum. Ndak basi minum, nah. Bata ko dicaliak ni urang korupsi-korupsi di TV, wah, iko gawat kekayaan eh. Bupati nyo, gawat bana lo kekayaan eh ko. Ya. Ya, bupati. Korupsi urang banyak ini, ya. Iyo, dicaliak ni, ya. Dicaliaknyo foto-foto dah. Hah? Iyo, dicaliaknyo foto apo tu, kekayaan rumah eh, tanah eh. Kalau berarti lah, anu, lah tersangka alun. Apo itu? Usaha mah. Bentuk banyak ko tu, pokok tu mewah miliar ni, ya. Usaha koleksi eh. Ya, kalau nak korupsi, mungkin ndak, mungkin dari usaha. Kalau pengusaha, itu aponyo. Tapi kalau ndak pengusaha, kalau gaji anggota dewannyo, ya. Orang lah, eh. Ya. Ah, siaran malam tu, lah. Metro. Wah. Metro TV. Kota berita apo tadi nyo? Pagi tadi, ya. Iya, iya, iya. Tajam, tajam, nah, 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 nah. Oh, sarah-sarah macam tu, tak? Sabalah-sabalah, ya. Ndak, anu, masa ka bawah, ka bawahnyo, kan? Iyo, ndak kiko doh. Ndak bisa, anu, doh, bawah ka ateh, ka bawah ateh, ndak mau doh. Ndak. Oh, samo jo anu, sabik nak. Harus pandai ke caro kena bisa, kena. Harus pandai ke kena. Apo tu kan? Oh, ini di ateh bawah, ateh bawah mah, ya? Oh, kok khusus yang di bawah baru ko? Ko ado, cuma ko bajalan tari kamari. Ini mau patah lo dah, nak. Ini mau patah dah, deh. Apo, apo ka? Iya. Mana kadang-kadang Kadang patah kalau kuek ni, ya. Ya, patah, patah tu mah gaji. Iya, iya, iya. Udah patah ka? Iya. Oh, iya, patah ciek, ya. Dek kuek ni, ya. Merek lah gaji tu dah. Ha? Merek lah gaji, eh. Nah, aku gaji. Yes. Merek, ado apo gitu. Merek biaso, eh.